Baengh orn nyei mienh muoz doic, duqv buangh loh zorqv yietv taux zungv mienh muoz doic. Ih hnoi yie mbuo zoux mbungv-mbaih nyanc, a'hnoi mingh zorqv duqv mbungv-mbaih nzengc daaih, ih hnoi zoux nyanc caux jienv mingh mangc gaax. Hnoi zoux mienh muoz doic, duqv buangh mienh muoz doic zorqv yietv taux zungv oc. Mangc gaax yie mbuo hnoi zoux nyanc oc, yie mbuo se mv haih zoux nyanc oc. Dongh naaiv mbungv-mbaih mienh muoz doic, a'hnoi mbuo hnoi zorqv wuov, kuv, mv zeiz faix oc. Nor longx nyei zorqv njiec mv bung naaic, yie mbuo corc nzengc ga'nyiec, mienh muoz doic, nor naaiv ga'naaiv corc wuov. Meih hnoi zoux wuov corc. Corc nzengc liuz, hietv jienv naaiv, duqv jiex norm mv hiuv. Yietc daaih yie mbuo dingh opv, opv fai wuonh hiuv lorqc, mbuo dangh naaiv zoux nyanc lorqc. Mangc gaax mbuo naaiv zoux nyanc maah. Naaiv yie mbuo zorqv daaih liuz bun ninh ziemx yietc muonz. Yie mbuo nongc huaav koiv nyei wuom ziemx oc, mienh muoz doic, ninh mbuo gorngv heuc ziemx bun ninh liev cuotv nzengc mingh nor. Liuz cingx daaih maaih maanc zoux nyanc nor, mienh muoz doic. Dangh zoux ziangx nor, ga'naaiv haaix nor ndaaih kuv fai mv kuv maaih mv hiuv lorqc, mv zoux jiex. Mv nyungc naaiv daauh nzunc hnangv. Caux jienv mingh mangc gaax hitv dangh haaix nor, mienh muoz doic, yie mbuo mingh zouv loh. Naaiv nyungc naaiv ganh nyungc. Maaih hlo maaih faix. Ok, yie mbuo mingh zouv mangc gaax nor. Caux jienv mingh mangc gaax. Mienh muoz doic, yie mbuo zouv hnangv naaiv oc, hietv deix dieh wuom naaiv mv camv. Naaiv maaih wuov laapc liuc daaih naaiv. Ninh maaih yienh si, gauh hlo deix, gauh hlo nyei, ninh maaih yienh si, cong funx, laapc liuc mbuo oix haaix nyungc hietv haaix nyungc. Hietv deix dien naaiv, deix dien naaiv, naaiv wuom camv daaih lorqc. Mv baac gaengh zouv jiex lorqc, daauh nzunc hnangv, muoz doic duqv zuqc dorngc hiuv lorqc, daaih maiv zuqc maiv dorngc. Ok, maux, yie zouv ga'naaiv hietv jienv naaiv daaih ninh mbueix daaih, yie mv hietv nzauv, ok, muoz doic. Mbueix daaih mbuox. Daaih mangc gaax yie hnangv zoux. Yie mv hietv nzauv, hietv naaiv hnangv, muoz doic. Daaih ninh mbueix daaih, zouv daaih naaiv ga'naaiv nor. Caux jienv mingh oc, dangh zuov mangc gaax nor. Lomc naaiv naaiv mienh muoz doic, naaiv maaih deix hlo maaih deix faix. Yietc dauh duqv 50 norm oc, mienh muoz doic. Naaiv yie mbuo mingh wei gau huaav wuov, ndau wuov wuom faaux daaih naaic, yie mbuo suiv jiex huaav mingh ba'hnyangx, yie mbuo zorqv norm dorngx laaic deix duqv nyei nor. Taux wuov wei gau mv duqv wuov nyungc wuov faix nyei wuov nyungc wuov. Lomc naaiv gauh hlo deix dien naaiv hnangv, mv lomc naaiv hlo, naaiv hlo nyei. Caux jienv mingh diuh zouv naaic kaax nor maah. Wuom mbueix loh naaiv, muoz doic, yie mv hietv nzauv naaiv. Ziouc zouv deix hitv dangh mangc kaax nor oc. Mienh muoz doic, nzunc naaiv mbueix oc, nzunc hietv naaiv naaiv. Naaiv, naaiv, qiex jungx qom hietv njiec loh. Mangc gaax naaiv, nyanc la'bieiv hiuv. Sai ga'baaih, corc caux imx daaih gomv jienv. Caux imx daaih. Mienh muoz doic, mangc naaiv gomv jienv aqv. Naaiv yaac imx fih hnangv. Ok. Hitv dangh mangc gaax nor, mienh muoz doic, naaiv mv gaengh zouv jiex oc. Daauh nzunc hnangv, ba'hnoi yie mbuo zouv wuov faix nyungc, yie ganh nyungc zouv. Gan jienv mingh dangh mangc gaax ziangx daaih nor oc. Koi mangc gaax, mienh muoz doic. Haiz, zuoqc nyei loh. Mienh muoz doic, naaiv zuoqc nyei oc. O, zuoqc nyei oc, naaiv daaih nor loh. Ok. Daaih naaiv loh. Ziangh naaiv loh, mienh muoz doic. Zuoqc nyei, zuoqc nyei. Oix nongc lauh, oix nongc lauh aengx duqv dangh. Ok. Maaih nzauv nyei. Mienh nzauv. Ok. Norm mienh nzauv, mienh muoz doic. Ga'nziex mienh muoz doic dangh ga'naaiv, naaiv lorngx lorngx naaiv, naaiv zuoqc nyei lorqc. สุกแล้ว Done. Done deal nyei lorqc, muoz doic. Lorngc lorngc naaiv. Zien mv kouv, maiv dingh hnangv zaang laaix, dingh nzunc i zaang bun mbuo mangc duqv. Mv nzunc naaiv yie mv nangh haih zoux. Mv duqv kouv, mv duqv kouv, jienv naaiv duqv. Mv zeiz kouv naaiv, mangc daaih naaiv. Jienv naaiv, nqa'haav nqopv jienv, nqa'haav nqopv jienv, opv mangc gaax. Ok, dangh mangc gaax nor. Zuoqc deix mienh muoz-doic aac, mv nzunc mbuo dapv jienv naaiv. Doz njiec mangc gaax, mv bienh doz. Doz mangc gaax. Zuoqc nyei lorqc, doz jienv. Doz njiec maah. Mienh muoz-doic, doz jienv. Doz, doz jienv njiec aqv. Doz buangv deix mingh. Ga'naaiv ban. Mienh muoz-doic naaiv, naaiv, hlo maaih faix maaih. Naaiv yietc cang lai hlo, mienh muoz-doic, mv zeiz gorngv camv nzormc, maaih nzormc lai nor. Ok. Zuoqc daaih ninh hmien mueic naaiv, mienh muoz-doic. Nzuih mbuo maaih nyanc hnangv, ok. Maaih nyanc nyei jauv hnangv, daaih mangc gaax haaix nor. Mangc gaax naaiv. Naaiv, nor naaiv. Bueix duqv aqv. Da'bouh liuz aqv, yie maiv buoz. Mangc gaax ninh haaix nor. Yie mbuo dorh bieqc gu'nyuoz mingh jienv mangc gaax. Ok, done deal. Come on. Put it underneath properly, otherwise it'll burn into the table. Zuoqc daaih lorqc, muoz-doic nyanc lorqc. Come on. That's a lot. Come on, eat. Okay, one second, one second. Come on, eat. Here's your, eat your bowl. Try, go nyam, try it. So you cut and can see, you always see it. Oh, let me get some chopsticks. Oh, wait, there's one here. Try that sauce. You know, I just put water in there. That's it. I don't put nothing. The shape is so interesting on the inside. Yeah, I don't put nothing there. It's like, it has an extra little bit on it. Yeah. This is a filtration. We're trying it. Are you supposed to eat that? Yeah, I'm good. You can eat whole thing, go on. Yeah. What part of the plant? Yeah, that's a lot of what they call. Yeah. I'm a nyan now. Okay. Come on. Play with him too. Try big one. They're good though, they're sweet. This big one right here. Muoz-doic nyanc caa, okay? You can talk now, huh? Nyanc caa, okay? That's what Cal said. Play with King. You gotta play with King. I'm like, "Dang, there's a lot of them." You gotta play with King. Yeah, I think she's making it right now. I don't understand baby speak. Little girl, what are you saying? You gotta practice. Kuv dingc mienh muoz. All of those things kinda have their own. Oh, Kingy, you hitting Landon? Why you hitting Landon? Play with him and her and her. Play together. So none of you get to be left out. Understand? You all need to play together. It's good though. Yeah, butter pan there too. Like a big one. It's like three times bigger than this. Bodega Bay, right? It's good. Yeah, I like it. At this point, it looks like a shrimp. It does. I thought that's what it was. I thought she put shrimp in with it. Yeah, I know. I was like, "What are those shrimp?" No, next time we can cook different way. Yeah, after I try this way, so. Okay. They're cockles. Oh, are they? Yeah, it's like the biggest cockles I've ever seen. Yeah, I've never seen any that big. I thought they were clams. Well, cockles are clams. Geh deix mbuo norm dorngx wuov nyungc wuov lomh naaiv hnangv. That two different place. One place you get small one like this. Oh. But they're similar though. Yeah, but we get some days already. We go there, we can get nothing. Oh, okay. Normally we get two. I think one, that's it. Oh, you have to get. That's too little. Yeah, that's not worth it. Overcooked, but that's fine. Next time. About a couple minutes. Oh. Ngọt ngào nha. Zuqc naaiv nyei. Can sit down. How come I can get out my navigation? Is it on? Ok, maaih hlo nyei ga'kuv fai nyei ga'kuv. Maaih i nyungc muoz-doic mingh hlo nyei fai oc. Ih nyanc buo naaiv zungx nyei. You might have to force close it. Nyanc mbungv mbaih muoz-doic aqv. Maybe you have to reboot it, huh? Maybe. Fai nyei ga'kuv daaih. Nor mv zeiz naaiv fih hnangv nyei oc. Geh dongh wuov nyungc yie mbuo zuqc zorqv ndorqc. Next time mbuo go get smaller, wuov nyungc naaic hlopv naaiv naaiv oc. Man, this is hella filling. See? Yeah, I'm pretty full. Cool, yeah. Look. Okay. Yes, now take this one. Pretty good though. They're kind of sweet, actually. Yes, now. Maybe 10 minutes. Yeah. Yes, now. Naaiv duqv nyanc nyiemz naaiv. Mate, come eat. You're not eating anymore? No. You came on the right day. It's three full already. Yeah, I'm pretty full already, actually. Hella full. Yeah. Look how big the shell is. Yeah. Take it as We do again next time. We do again. We do next time. We cook different. Yeah. I would like to go. Such a big shell. I'm trying to get some food to get the ball. Yeah, like the top of it kind of looks like a Mienh muoz-doic nyei gorngv nyaiv hnangv. Mienh naaiv camv naaiv zuqc nyaiv. Yeah, sometimes what they do is they just cut the foot off. It's kind of wasteful. You can't eat the whole thing. Why you upside down? Yeah. This is regular. That's the blood clam. This is regular clam. A lot of people like to, Yeah. It has a butter clam, but it's a small one. There might be some. Kuv gorngv fu'jueiv mienh muoz-doic, meih nyei fanh ziu daaih haiz mbiaauc nyei. Kuv mienh muoz-doic, mbuoqc naaiv mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc yie mbuo nyanc wuov mbungv mbaih jauv. Dinh hnoi yiem wetv naaiv, mv lauh yiem wetv nyei ziouc bun mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Norm gimv buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. A'fuqv.